yang beruntung dan berbahagia dunia akhirat. Hidup kita sudah untung, apalagi kawa pulang manambah amal ibadah. Jadi kita bersyukur. Apalagi saat ini kita sedang berada di bulan yang sangat suci, bulan yang sangat mulia, bulan Ramadan, dan kita sudah berada di hari yang ke-19, ya. Jadi sudah 18 hari berlewat, hari ini kita dalam perjalanan di hari yang ke-19. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dengan kehormatan, kemuliaan, kesucian bulan Ramadan, dosa dan kesalahan kita semua, ibu bapa kita, keluarga kita, guru-guru kita, muslimin, muslimat diampuni oleh Allah zahir dan batin seumur hidup. Amin. Allahumma amin. Menyambung pelajaran kita minggu yang telah lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah. In huwa illa nadhirum mubin. Ay akadzabu bi ayatina wa lam yatafakkaru laisa binabiyyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam halatun qalilatun minal jununi. Wa ta'biru anhu sallallahu alaihi wasallam bi sahibihim lil i'lami bi anna tula musahabatihim lahu sallallahu alaihi wasallam mimma yutli'uhum ala nazahatihi sallallahu alaihi wasallam an syaibatil junun. Fama nafiyatun ismuha jinnah wa khabaruha bi sahibihim wal jumlatu fi mahalli nasbin ma'mulatun liyatafakkaru. Ujar Allah Subhanahu wa taala, apakah mereka itu mendustakan dengan ayat-ayat Kami? Apakah mereka itu tidak berpikir bahwa tidak adalah nabi mereka, maksudnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada sedikit pun daripada sifat atau kalakuan urang gila? Tapi kanapa? Nah, Nabi Muhammad dipadahakan urang gila. Jadi mulai bahari sudah yang namanya orang berjuang di dalam agama, memperjuangkan agama Allah, itu selalu dituduh nang kada baik, difitnah, dicaci, dimaki, dikarimilin, apa? Kada bisa nyambat nah. Nah, bahkan sampai handak dibunuh, itu mulai bahari. Dan sampai saat ini pun itu selalu berlaku. Ada tarus ujian, cobaan, halangan, rintangan, itu pasti ada. Karena bila orang nang manyampaikan agama, tentunya nang kada pas lawan orang itu, itu orang nang sarik. Contoh, amun ulun bicara masalah sembahyang misalnya, keras ulun menyampaikan, tegas ulun menyampaikan, ada di antara orang nang kada sembahyang tu kaina nang marasa tasinggung. Itu pasti sudah. Pangarasnya hukum. Mati kada jua sakubur. Nah, itu paling kada kaya itu tuh. Baucap. Mati haja belum tentu tapaumbai. Ya kalo. Andai kata mati jua pun tapaumbai, kaluarganya kada hakun maumbaiakan sakubur lawan urang nang kaluarganya baik, kaluarga urang nang kada sembahyang itu. Kalau pina kada katangkisan, kena orang bapukulan di subalah. Nah, andai kata pulang misalnya tapaumbai mati, kaluarganya hakun haja dibuat sakubur, hukum pulang yang malarang. Kada bulih urang mati dikubur dalam satu lubang tu, kada bulih. Kada bulih kecuali darurat. Nang kaya kemarin terjadi di Aceh itu kan, tsunami, itu darurat ngarannya sudah. Nah, jadi bila urang menyampaikan agama, tu pasti sudah ada tantangan, apalagi yang tegas. Bicara masalah zakat misalnya, urang nang kada bazakat masuk naraka misalnya, nang kada bazakat pulang tasinggung. Bicara masalah korupsi misalnya, maka banyak nang korupsi pulang nang tasinggung. Bicara keadilan, nang kada adil tasinggung. Nah, jadi ini nang bausaha, nang handak menjatuhkan, nang handak marusak, bahkan sampai percobaan pembunuhan dengan berbagai macam cara. Nah, itu tulah. Bahkan sampai dituduh urang napa, Nabi kita tu gila. Padahal ujar Allah Ta'ala, "Ma bi sahibihim min jinnah." Ibaratnya kata-kata sahib, artinya mereka itu sudah lawas saja bagaul lawan Muhammad. Tahu haja Muhammad itu kada gila, tapi dipadahakan gila. Berarti nang mamadahakan gila, nang gila. Ya Allah. Tahu haja sudah. Kaya Abu Jahal tuh, tahu banar kebaikan Nabi Muhammad, tahu banar lawan kebenaran Nabi Muhammad. Tapi kanapa? Karena hati merasa dengki lawan Nabi Muhammad, akhirnya ya berbagai macam cara ingin menjatuhkan Nabi Muhammad. Tapi kita harus sadar, kita harus ingat bahwa kemuliaan dan kehinaan itu semua ada pada Allah nang menentukannya. Jadi kita jangan takutan orang nang menghina kita, jangan. Kanapa? Biar sakampungan manusia nang handak mencoba menghinaakan kita, kalau Allah nang ingin memuliakan, tidak akan pernah menjadi hina. Dan biar sakampungan handak maangkat, mamuliaakan, tapi Allah tidak mau, tidak akan terjadi. "Wa tu'izzu man tasya, wa tudhillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir." Itu prinsip kita. Jadi jangan takutan. Nang jadi guru misalnya, mun aku sampaiakan ini, kalau urang kada percaya lagi, kalau urang misalnya kada katuju lagi lawan diaku, jangan berpikiran itu. Qulil haqqa walau kana murran. Katakan yang hak walaupun pahit. Qulil haqqa walau ala nafsik, kata Rasulullah. Katakan yang hak walaupun akan membinasakan atas diri kamu. Tu mun wani. Tapi ada jua pulang, handak mangatakan nang bujur kada dapat duit, kada jadi duit. Nah, jadi tapaksa ai. Nah, karena handak duit nang jelas hukumnya haram tuh, itu dibulihakan. Bahkan saurang jua nang asal manfatwakan haram, imbah itu berubah jadi halal. Kanapa? Karena, nah, karena dunia. Itu pang, gara-gara dunia. Makanya Nabi kita mengatakan, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Orang nang mencintai dunia itu sumber dari segala kejahatan, kepalanya. Nah, jadi Nabi aja dipadahakan urang gila lah. Padahal ma bi sahibihim min jinnah. Sedikit pun tidak ada Nabi itu gila. Ada wayah ini pulang, bila urang nang maapa, maanu ulama, hingga urang gila. Ya kalo lah, coba lihati. Bila ada kajadian ulama handak dibunuh, lihati pelakunya gila jar. Padahal lagi asal tu pintar haja, buktinya manuju urang gila tu kada sebepikir. Nang mana nang taparak, ini mulai di rumah berangkat ke gila. Aneh dah lah. Kira-kira nang mamadahkan gila tu gila jua tu. Nah, jadi itu tadi ibarat dengan artinya kata-kata ma bi sahibihim. Jadi sahabat Nabi itu dibilang sahabat itu inya istilah. Lil i'lam bi anna tula musahabatihim lahu mimma yutli'uhum ala nazahatihi sallallahu alaihi wasallam an syaibati jununin. Artinya selama mereka bergaul, bersahabat lawan Nabi, tidak ada pernah mereka itu melihat Nabi itu, perbuatan Nabi itu nang kaya orang gila, kadada, cuma hanya tuduhan. Nah, itu kasihan lah Nabi berjuang agama, tapi dengan kegigihan, kesabaran Nabi, nah, sehingga kita nang tadudi ini menerima nang sudah. Jaka ibaratnya pisang tu sudah dikuyak, tinggal managuk haja lagi. Nyaman kita wahini. Nah, itu pang. Jadi perjuangan Nabi untuk umat ni luar biasa. Kecintaan Nabi itu terhadap umat ni luar biasa. Sampai kalau kita melihat riwayat Nabi kita tu nang waktu beliau handak wafat itu, nang diganang umat. Begitu Nabi bangkit dari kubur, nang diingat umat. Selalu aja umat. Nah, kitanya pang, apakah selalu Nabi aja tarus nang diingat? Kawa jua kah lih? Nah, kita ni bausaha ai, sama-sama haja kita berdoa, memohon lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan hati ini kawa ingat lawan Rasulullah, sehingga kawa memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebujurannya kita ini, nah, kalau mau berpikir, merenung, maingatakan tarus, insya Allah kawa haja tabanyak salawat. Cuma karena pengaruh hawa nafsu kita, sehingga kita kada kawa ingat lawan Rasulullah. Nah, asal ja belajar dahulu lah. Nah. Ya Allah. In huwa illa nadhirum mubin. Tidak adalah dia, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malainkan nadhirun mubin. Ma huwa illa rasulun mukhawwifun mudhirun lahum fit takhwif bilughatin ya'lamunaha. Tidak adalah Nabi Muhammad itu malainkan rasul yang memberikan habar ketakutan, artinya bagi orang nang melaksanakan atau nang manggawi kemaksiatan. Nah, jadi Nabi itu mengingatkan lawan orang-orang nang berbuat maksiat, memberi habar ketakutan tentang api neraka, ancaman bagi orang-orang yang melakukan kejahatan atau kemaksiatan. Dan Nabi itu menyampaikan bilughatin ya'lamunaha, dengan bahasa yang mereka pahami. Kan Nabi kita turun di Arab, apa ngarannya, orang Arab, bahasa Al-Quran bahasa Arab, jadi sebenarnya mereka paham banar, supaya mudah mamaham. Tapi yang namanya hidayah belum ada, ya, tetap aja kada mau percaya, tetap aja mendustakan lawan Nabi kita. Padahal jaka ibarat, apa namanya tuh, jalan tuh sudah terang banar. Tapi yang namanya hidayah, nah itu tuh. Ya tadi Abu Jahal tuh. Tahu aja bahwa Nabi Muhammad tuh bujur, tapi pang kada mau percaya. Kenapa? Karena belum ada hidayah. Dan ternyata tidak ada hidayah. Sampai kan ada kisah tuh, Abu Jahal tuh merencanakan untuk membinasaakan lawan Nabi, lalu bapura-pura garing, maulah perangkap di halaman rumah, lubang, lalu di atasnya ditutup supaya kada katahuan. Maka lalu manyampaiakan lawan pambantunya supaya padahakan lawan Muhammad, ilangi aku, aku garing, jar. Padahakan Muhammad, aku garing. Jar urang, apa, Hulu Sungai tu lah. Padahakan anu, Mak, aku kada kawa bulik, PSBB di Banjarbaru. Kada kawa. Jaga urang di Rantau, kada kawa bulik tahun ini hari raya. Nak jalan mana? Jalan darat dijaga urang. Jalan di sungai dijaga urang jua. Itu perbatasan di kampung ulun di Hulu Sungai itu antara Kalteng lawan Kalsel itu di batasnya dijaga urang jua jar. Jadi handak bajukung bulik Hulu Sungai kada kawa. Ih, bakalutuk kada kawa, bamobil kada kawa, handak aman jadi urang gila bajalan, kada dijaga urang, aman tuh sampai ke Hulu Sungai. Abu Jahal pura-pura gila. Sampaikan pasan, Nabi percaya. Berangkat Nabi, jalan, parak sampai ke rumah Abu Jahal. Abu Jahal dari kejauhan sudah melihat dari rumah, "Mampus hari ini kau Muhammad, mati ikam." Masuk perangkap. Begitu Nabi parak sumur buatan Abu Jahal, lubang tadi, Allah perintahkan kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, cepat sampaikan kepada Muhammad, balik." Nang disuruh Jibril, lakas ai. Mun takana kita nang disuruh mahidupi sepeda motor, sepeda motornya pulang mogok ha. Nah, kawa ai. Kada usah nang bati anu, ditelepon aja kadang kada maangkat jua han, ngalih banar. Jibril langsung online 24 jam. "Jibril, padahakan Muhammad, balik." "Siap, laksanakan." Langsung Jibril ada di higa Nabi kita. "Muhammad, bulik." Langsung ai bapaling. Abu Jahal melihat Nabi kita babulik, "Jah, babulik Muhammad." Nah. Bukah Abu Jahal nyasah, kada ingat lagi. "Eh, Muhammad, hadangi aku, hadangi aku." "Napanya, Muhammad?" "Ai lakas, hadangi dulu satumat." Bukah tarus Abu Jahal. Nah, bukah. Kada sadar, pas Abu Jahal nang tagugur dalam sumur. Nah. Ngapa jar? Urang kalua kah? Kada. Urang kisah. Lalu napa? Imbah tagugur, minta tolong lawan pambantunya, minta angkat. Kada kawa, Abu Jahal ganal. Berat. Kada kawa. Eh, cepat. Tatolong lawan Muhammad. Nah, lalu dipanggil Nabi kita tadi nang sudah babulik tadi. "Muhammad, tolongi, Abu Jahal masuk ke sumur." "Oh iya kah?" Langsung aja Nabi babalik. Nah, lihati, oh dasar bujuran di dalam. Jaka ulun tuh hapus liur. Jaka ulun. Ih, mampus ha ikam di situ. Tapi Nabi kada. Kada ada Nabi nang kaya itu akhlak lah. Nah, kita berat kaya itu tuh. Sudah nyata nih musuh nang mamusuhi saurang. Nah, amun Nabi masih kawa nang kaya itu lah, baik dan tulus ikhlas. Mun kita, bah, mencari rurujak dahulu, rujak behimat nenek. Nah, biar mampus, Nabi kita kada. Begitu sampai, oh, ujar Abu Jahal, "Muhammad, tolong aku Muhammad." Nabi lawan tangan maulur. Nah, bapingkut Abu Jahal, bingkut, set diangkat Nabi sampai ke atas. Apa nang keluar dari mulut Abu Jahal? "Kalau pang, terima kasih Muhammad." Kada. Dasar Abu Jahal. Ujar Abu Jahal, "Hebat banar sihir ikam, wahai Muhammad." Han, dipadahakan tukang sihir. Karena kawannya tadi, keluarga, apa namanya, pembantunya tadi, kada kawa maangkat. Nabi kita enteng banar. Nah, itu tuh. Itulah orang sudah kalau kada dapat hidayah, biar nang kaya apa haja, mandangar ceramah tatap kada mau berubah. Apalagi mun dasar kada bisa jua ke masjid umpat pengajian, kada bisa jua umpat hadir di urang maulitan, kada bisa hadir urang napa, mi'ratan, kada pernah mandangar nasihat agama. Iya, nang rumah tu basampuk dapur, padapuran lawan paimaman masigit, kada suah ke masjid. Tapi kadada pang di sini, rumah jauh-jauh, ya Allah. Iya. Nah, tapi mun bacacarian nang kaya itu ada ai. Kada bisa lalu ke masjid. Ya Allah. Sanunuhan ka masjid sakalinya harat pada urang, baandak di muka pada imam. Hah? Di muka pada imam, napa? Udah mati hanyar masuk masjid. Nah. Makanya sembahyanglah kamu sebelum disembahyangkan. Nah, jadi Nabi kita itu napa sudah jelas menyampaikan agama begitu apa sangat luar biasa. Nah, tetapi yang namanya orang nang dengki, orang nang kada dapat hidayah, selalu memusuhi lawan Nabi. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Apakah tidak memandang mereka pada malakutis samawati wal ard? Ay akadzabu biha. Apakah mereka mendustakan dengan dia? Walam yanzuru nadhara ta'ammulin. Tidak memandang kepada langit dan bumi itu dengan pandangan mamikirakan, merenungkan. Nah, artinya kada mamikirakan karena langit ni nah kada batungkat, kada batihang, kawa haja tagana, kuasanya pang Allah Ta'ala ni tentu ada nang apa, mempertahankan nang jadi kawa bagana ni siapa? Nah, ini Allah, kada mau bapikir nang kaya itu. Bumi pulang saling luasan, kada mau bapikir kah? Fima yadullu alaihi samawati wal ard min idhamil mulki wa kamalil qudrah. Pada sesuatu yang menunjukkan atasnya oleh langit dan bumi daripada besarnya kerajaan dan sempurnanya kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bapikir kah? Nih, kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadiakan langit dan bumi dan nang antara kaduanya. Amun kita orang nang baiman kan, nang sudah belajar tauhid, nah ini kan, ya lu belajar sifat 20, nang pertama wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya adalah Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda. Nah, langit, bumi, itu adalah menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi begitu melihat apapun nang di dunia ini, ingat lawan Allah. Itu adalah Allah nang menjadiakan, Allah nang menciptakan. Jadi nang apa haja nang dilihat, ingat lawan nang maulah. Karena semua nang ada di dunia itu menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu inya ingat itu munnya mau maingatakan, cuma kita kadangkala masih hati itu terhijab, tadinding, padahal jelas sudah itu. Nah, bukti adanya Allah, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard, artinya langit dan bumi membuktikan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, seharusnya begitu melihat, ingat lawan nang maulahnya. Jakanya nang kaya kita tuh lah, misalnya tuh, nah, di rumah kita misalnya melihat, jaka lalakian nih lah, melihat karudung bini, nih karudung bini, nah ini, begitu melihat karudung bini, tabayang wajah bini saikungan. Nah, walaupun bini ini sebenarnya kadada di rumah, tapi melihat ampun bini, baju bini, melihat, itu modelnya kaya itu tuh. Nah, jadi langit dan bumi itu menunjukkan kuasanya Allah, menunjukkan adanya Allah. Wa fima khuliqa fihima, dan pada sesuatu yang diciptakan pada langit dan bumi. Min jalilin wa daqiqin, daripada nang ganal dan nang halus. Nah, nang ganal itu kan langit dan bumi dan apa-apa macam-macam tu lah. Nang halus-halus macam-macam ai, binatang-binatang aja tu lah. Mulai nang ganal sampai nang paling halus, nang kada kalihatan mata kita. Nah, itu tuh. Kuman ngarannya, ya Allah, macam-macam ai. Liyadullahum dzalika 'alal ilmi biwahdaniyatillahi ta'ala. Samuaan ciptaan Allah nang ada di langit dan nang ada di antara kaduanya, untuk menunjukkan yang demikian itu atas ilmu dengan kemahaasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biwahdaniyatil. Nah, jadi ini napa? Wahdaniyah. Wahdaniyah itu kan sifat Allah Ta'ala nang keenam, ya kah? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Jangan wadah niat. Wahdaniyah artinya Allah Ta'ala tu esa. Jadi esa fil af'al, esa fil sifat, esa fil dzat. Makanya ada istilah tauhidul af'al, tauhidus sifat, tauhidul dzat. Mengesakan Allah di dalam perbuatan. Nah, itu tuh. Jadi nangapa haja nang dilihat, ingat ini perbuatan Allah. Nah, itu ngarannya mengesakan Allah di dalam perbuatan, tauhidul af'al. Sampai perbuatan seorang sendiri, ingat nang ampun perbuatan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilnya kan di dalam sifat 20 nang keenam itu napa? Dalil wahdaniyah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu, kita barataan ni masing-masing Allah nang manjadiakan. Aku kada ja abah wan mama. Bujur ai itu sebabnya. Abah pang siapa maulah? Kai. Kai pang siapa maulah? Datu. Datu siapa lagi? Nah, sampai ke atas. Nah, jadi Allah nang manjadiakan kita. Wa ma ta'malun, dan apa yang kamu perbuat. Nah, jakanya kawa kita nih lah maingati ini haja gin nah, hari-hari diingati. Nah, perbuatan kita nih kawa bagarak, badiam, jaka sembahyang adalah di dalam sembahyang, Allahu Akbar, kawa maangkat tangan, Allah Ta'ala nang maulahakan tangan, Allah Ta'ala nang maulahakan perbuatan. Nah, bagarak nih nih. Nah, lalu pulang mulut, Allahu Akbar. Allah nang maulah mulut, Allah jua nang maulah kawa saurang basuara, Allah Ta'ala jua nang maulah suara. Nah, jadi kaitu aja tarus, diitihi tarus. Nah, itu ngarannya ingat lawan Allah Ta'ala. Tauhidul af'al, memandang perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ingatakanlah, jangan nang kaya semalam tu lah. Artinya jangan sampai sifat 20 artinya diselimpangakan atau diselewengikan kepada nang kada baik. Kanapa? Tadi melihat semuaan perbuatan Allah, lalu kada sembahyang. Nah, itu lalu ngalih ai kena. Napa kada sembahyang? Kan perbuatan Allah Ta'ala jua itu aja. Kehendak Allah Ta'ala jua. Nah, itu salah. Itu nang kaya kisah orang laki bini itu sama. Nah, kisah sama-sama belajar tauhid, sama saperguruan, tulak laki bini. Sakalinya napa? Suatu ketika nang laki datang bagawi, handak makan. Parut lapar, nasi kadada. Sarik lawan bini, manampiling lawan bini. Nah. Begitu sampai ke rumah, bapak padah lawan bini kaitu kan. Kanapa ikam kada bamasak? Tahu haja laki bagawi, lapar parut. Kahandak Allah Ta'ala jua jar. Nah, jar nang bini nih. Kan kahandak Allah Ta'ala jua tuh. Allah Ta'ala jua nang mahandaki aku kada bamasak, ya, Pak. Nah, lalu nang laki sarik, pak, manampiling lawan bini. Ai, kanapa aku kada salah ditampiling? Kahandaknya jua jar. Kahandak Allah Ta'ala jua. Nah, ini nang salah ngarannya. Nah, ini jangan sampai itu salah adalah. Jadi jangan sampai tasawuf itu bertantangan kena lawan syariat. Jangan sampai. Manang kaya kisah jua tuh kan. Urang nih baduduk bulan puasa ha pulang badua bakawan. Duduk di pinggir bapandiran. Kada lawas lewat urang bajalan babinian bungas pulang seksi pakaian. Nah, lalu maitihi ai nang saikung ni maitihi, melotot maitihi. Nah, jadi jar kawan, "Eh, puasa. Kada bulih melihat binian." "Ah, ikam kada sampai lagi," jar. "Ikam kada sampai lagi." "Apanya yang kada sampai?" "Itu kan memandang ciptaan Allah." Hah? Memandang ciptaan Allah napa? Mun nafsu bergejolak. Habis nah, tuh nalil bangun. Hah? Nah, itu. Nah, itu ngarannya batasawuf tapi kada bafikih. Nah, itu kada boleh ini tuh. Jadi tasawuf itu harus disesuaikan lawan syariat. Kalau syariat sudah memang mengharamkan itu, tidak boleh lagi, jangan dihalalakan. Nah, itu jangan sampai kena. Ternyata napa? Nafsu jua ai. Kisahnya kisah tasawuf, tapi nang iyanya nafsu. Wa bisairi syu'unihi allati tantiqu biha tilkal ayat, dan seluruh keadaan yang berbicara dengan dia oleh ayat. Fayu'minu biha, maka beriman dengan dia. Fa inna kulla fardin min afradil akwan dalilun laihun ala shani'il majid, maka sesungguhnya tiap satu daripada akwan, artinya alam semesta ini, adalah dalil yang nyata. Dalilun laihun, dalil bukti yang nampak, yang jelas, ala shani'il majid, atas Allah yang memperbuatnya. Jelas itu. Nampak sudah. Wasabilun wadihun ila tauhid, dan jalan yang nyata, yang jelas kepada mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tuh. Jadi, artinya alam semesta ini itu jalan atau dalil yang jelas menunjukkan atas ada orang nang memperbuatnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan jalan yang nyata untuk mentauhidkan, mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an asa ayyakuna qad iqtaraba ajaluhum, wallahu alam. Sadang sudah kita, parak 6.30 sudah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik, hidayah kepada kita semua untuk bisa melaksanakan perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah, dan mudah-mudahan kita semua selalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua selamat, bahagia dunia akhirat. Ala hadhihin niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi wa muhibbin nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.